Puke vokak ok ketun lok lo ne. Wow, color dekho iska bahut. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malen Vlogs. Pini ta netum ke dak ne pai atum hem si do, Krisha aphi hem si, pini ke vokak kachothatji pu. Hem asor vokak kethat lok lo, nangpaklang po de. Lapen neti atum ta vang pu, Lirsingso atum ta. Lasi ako pini ke vokak ok kechopo. Vokak ok pen mensopi si kechotunji po, ne pai tenge tu soba cheroi dun tho jo. Tu soba chete lok lo. To sob kete dun lok lo, roi tang-et lo. Mo pen nangpaklang dundet ne di, keroi ahut he. Roi tang-et ajat-et lo. Netum ta non ke. Ardik ong te bikong mo laso po papa te dana han tun po pulo, neti te nanglele lang non lamso aphi pensi nangleji. Vokak abang ke netum hem pensi kevan, nini atum ave avokak. Nini avokak ok si. Tho nini avokak si pini kechon nam si. Chothat lo, anke non abang chotun po pulo. आज तो पार्टी है माँ के घर में, तो दीदी भी आएंगे, तो हम भी आए हैं आज फिर से गाँव। तो आज पार्टी है, थोड़ी देर के बाद हम आप लोगों को दिखाएंगे और नया interesting interesting video. तो वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो, वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। Yo, pini ke vokak ok choi the, vokak chothat lok lo ya. Pasi tang lo. Hem pensi kevan. Kethan abang la. Pui kejui lok le helo aphan aphere. Krisha abang he. Follow ma. Dada. Tanglo ma. Hada me pakar ele hani. Da. Sab dolang ba. Atum along si aningkanvang aroi dunver ke lasi non pining ta aroi dunlo. Dak ke me pakar-et lo. Kak aphi aphan ke lapu Komal Jyoti ke. Babu. Hi. Kejui lok le ya. Kevang ate lake lalo kejui ning ha. हमेशा ये इसके साथ खेलती है, इसको बहुत पसंद है ये सब, है ना? फिर से हाय बोल दो, हाय बोलो। हाय। Dak vang ma dada pen. Dak vang dada pen juina vang. Video, mama. Dada jeng video, video. Oh dada, oh dada. Jo train jo dada train solai le. Ai ke. Ne sopi ke hedi a-ik kejui kelang lok lo hedi, alangphan langdun langdun pong ke, alang ta lasonsi kejui dunpo, non kelang lok lo la. A-ik along kethi dunpo, anta lake lahai langdun-et lo pute sop thidun lapo. Lason lo langdun un-an langdunpo, mo last ke alang cherai dunji aphansi hedi, lason keklem klem lake. Bidang Sri. Mainisi kali lo, Bidang Sri lo. Bidang Sri, de. Juju nama de. De, a-ik along de. De. Dak ke puha puha ka, kephalang lo dunpo lake. Sis. Oh. Train, train ali en dun jo. Train ali en dun jok thoi lo. Ha? Babu nani sabi de. Moi dadi karne suri adi buja. Ne bonai pujo, ai ke, dak ho da. Dak si logai dun ning ma hola, dak si lapu bining ha. Binai ta. Dak bidun na. Oh, oh, lapu si bining. Oh, hala pu ari ta binai. Ye. Theng rai rai det pulang ke. Lapu si bining. Ketheng ya kali. Ne angko laphan vokak ke angmi kephu tang lo ma tangte ma pu nang alangdun hedi, lake non anta tangte lang angmi kephu lok lang, ne abang ke me pakar pi-et ajat-et lo mo angmi phu-et lo pulote. Me along angko paphi thu nang pulo, la me along philo pute hedi angnim kenim phruji he, non abang ke vokak ke, ok kecho apor lo, athu dopik lo, so kecho longlo mati. So nangle-et lo mana. Sajan po. Pulo lake, ame kejang po. Ame kejang po. Ui. Sibu-et lo. Cholo, kiam chethan thede. Dak lo jui pala. Puke bokak ok ketun lok lo ne yo. Wow, color देखो इसका, बहुत ही टेस्टी होगा, होने वाली है ना होगा, पता नहीं। Karklok kelang me thu ke. Uff. Mensupi pensi ketun lo la. It's yum. Me longlo mati di. बहुत टेस्टी. Ke lapu abang ke dali boil lake, pilo, phak ok lo lake. Oh no. Phak ok ta karklok lok lo yo. Karklok lok lo phak ok ta. Birik so. Lapen juina. Krang ding lagi. Hala, so pode choma. Biscuit hola, cho-en na.